Saluran kusuk. Elah, gua handphone lu banyak amat. Ya coy, namanya juga barang dagangan, pengen gue jual semua nih. Oh, lu sekarang nadah gua. Bujuk, barang deh lu kalau ngomong. Ya itu. Pengen gue jual nih barang second. Oh, barang second. Lah iya, bisnis kecil-kecilan coy, lumayan. Oh, elah, gua bocah jelek orangnya, lu pikiran lu buat dagang ada juga ya buat bisnis. Bujuk, bocah suwe banget, nggak usah pakai bawa jelek, muji-muji bae lu. Ketawa lagi, mau beli kagak lu? Iya ya, Bang. Gua mah ini berapa gua? Biarin dah, gua mau temen nih ya. Itu mau gope. Gope. Ya iya. Mahalan kok. Ini nih. Kalau itu mah 700 coy. Mahalan aja ya, 700. Murah. Ini? Nah itu mah 900 tuh, itu agak bagusan dikit tuh. Iya. Kalau ini pakai alu, gua gede banget. Oh. Jangan nanya baik coy, mau beli ora? Ya, gua kan lihat-lihat dulu barangnya. Bagus semua tuh Bang Bowo, barang. kemana aja sih? Lisa, ngapain nyariin abang? Kangen ya? Oh yalah, curut buduk. Pedean lu. Jika lebih dia kangen sama gua. Bukan, Bang. Bisa Terus? mau nyari HP. Oh, mau nyari HP, kebetulan ada 3 sini. Tuh masih ada 3. Coba, Bang, sini Lisa lihat dulu. Nih. Masih bagus semua, Neng, tuh barang. Oh, bagus semua. Lisa ambil yang ini deh, Bang. Yang ini berapa ya? Oh, ini mah 700. Mahal amat, Bang. Nggak bisa kurang apa? Gimana ya? Udah harga pas Lisa itu. Ya, uang Lisa nggak cukup. Udah, Neng, kalau cukup mah. Bisa, tenang aja. Kalau duitnya kagak cukup. Nih, abang jual tuh handphone. Coba dah, lihat. Ya. Bujuk, dia jualan juga. Bagus juga nih. Emang ini berapaan, Bang? Kalau buat Lisa mah tenang aja. Nggak usah mikirin duit, nggak usah mikirin mahal. Lisa adanya berapa? Hah? Beneran, Bang? Iya, Lisa sayang. Mau kagak? Kalau nggak mau, aku jual ke orang nih. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Di Lisa ada pego doang nih. Ya udah nggak apa-apa, pego juga. Mana duitnya? Ah, ya udah. Ya makasih ya Lisa ya. Bang dulu ya. Ya iya, nggak apa-apa. Lisa, jangan lupa itu kalau ada yang nawarin lagi apa yang nyari ke abang aja. Nah, Tikus God. Lu jualan HP juga? Iya. Apa yang pakai nanya-nanya harga ke gua lu? Gua mau banting harga punya lu. Ya, bocah suwe banget lu.